Thei le Khristu sungah zahtakhuai thuzui nu le pa, u le naute, ni khat khit ni khat Topa in ah hih bangin ah ama kammalte kikumkhawm thei dingin ah hun hoih hun manphate hong pia ahih manin i biak Pa Pasian tungah lungdam i ko masa hi. Tua ahih manin ute naute, hih Pasian kammal Lai Siangtho i cih pen i theih theihsa ahih hangin, hih bangin ah a thakin ah simkhawmin i kikupkhop tak ciangin ah eite lungsim mahmah nosuakin, i ngaihsutna mahmah na vakin ah Pasian thu le la, Pasian lim le vangte in ah eite hong tuam ahih manin ah ute naute, hih bangin ah Lai Siangtho Pasian kammalte i sim tak ciangin comment hong piate, like hong piate, hong share sak khempeuhte tungah zong nak takpi in ah lungdam kong ko phapha hi. Tua ahih manin ute naute, tukal ni nga ni i zak ding lungdamna Lai Siangtho ahih leh John a lian 7, a neu 1 pan 2, a neu 10, 25 panin ah 30na ciang i sim ding hi. Tua khit ciangin Galilee gam sung tengah Jesu a vak kawikawi hi. Bang hang hiam cih leh Jew mite in amah thah dingin zong uh ahih ciangin Judea gam sungah vak ding ut lo hi. Tu-in Judah mite bukpawi kham ding a nai ta hi. Pawi sim dingin a sanggamte a pai khit uh ciangin mipite theih loin Jesu zong a pai sim hi. Tu-in Jerusalem khua mite pawlkhat in amaute in thah dinga a zon uh hih pa hi lo ahi hiam? En un, amah in a kilangin thu a hilh hangin kuamah in a kham kei hi. Hih pa Khristu ahi hi ci-in thuneite in thei takpi ta uh ahi hiam? Ahi hangin hih mipa koi pan a hong pai cih eite in i thei hi. Khristu hong pai ciangin amah koi pan hong pai cih kuamah in a thei kei ding hi, a ci uh hi. Tua ciangin Jesu in biakinnpi ah thu hilhin kiko a, note in kei nong thei uh hi. Koi pan a hong pai cih zong nong thei uh hi. Ahi hangin keima ut thu a hong pai ka hi kei hi. Kei hong sawlpa in thuman thutak tawh a kidim hi. Note in tuapa na thei kei uh hi. Keimah in amah ka thei hi. Bang hang hiam cih leh ama kiang panin keimah kong pai a, amah in kei hong sawl hi, a ci hi. Tua ciangin amaute in Jesu mat ding a hanciam uh hi. Ahi zongin kuamah in ama tungah khut nga thei lo uh hi. Bang hang hiam cih leh ama hun tung nai lo hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Khristu sungah zahtakhuai thuzui nu le pa, u le naute, tuni i zak Pasian kammal in ah Galilee gam sung teng, Judea gam kim tengah Topa Jesu in ah lungdamna thu tangko in na vak kawikawi hi. Ahi zongin Jew mite in amah thah dingin ah na na zong uh hi. Bang hang hiam cih leh Khristu hong pai ding a cihcih pa uh pen Judah mite ngaihsutna ah vantung pan ah Kha Siangtho banga hong kiasuk ding, ulian zalianpi a hong pai ding cih pen Judah mite ngaihsutna ahi hi. Ahi zongin ute naute, hih lai munah Topa Jesu in ah Galilee gam sung tengah thu na hilh hi. Ahi zongin ah Jew mite in ah thah dingin ah Topa Jesu pen na na zong hi. Bang hangin zong hiam cih leh Topa Jesu pen Jew mite ngaihsutna ah a kineih kamsang, a kineih Khristu hi ding hi ci-in ah na na ngaihsun uh hi. Tua ahih manin ute naute, tua bangin a ngaihsut laitak un ah Judah mite bukpawi kham ding nai ta ahih manin ah pawi sim dingin a pai a sanggamte na na pai in ah, tua sanggamte a pai khit uh tak ciangin Topa Jesu zong na na pai sim hi ci-in ah tuni Lai Siangtho sungah i mu hi. Tua a paina Jerusalem mi pawlkhatte in ah hih mipa pen amaute in a thah ding un ah a zonzon uh hi lo ahi hiam? En un, amah in a kilangin thu a hilh hangin ah kuamah in kham kei ve uh aw, hih pa Khristu ahi hi ci-in ah thunei zaneite in ah thei takpi ta, sang zo takpi ta uh ahi hiam? Ahi zongin ah hih pa pen hong pianna i theih hi a, ama lim le beel, ama hong pian dan i theih hi a, a nu i pa i theih hi a, a khuapih a tuipih i theih hi a, ahi zongin ah Khristu a kici Messiah pen hong pai tak ciangin ah kuama theihzawh dingin ah hong pai lo ding hi. Amah pen eite in ah thei i hih manin ah amah pen Khristu hi lo ding hi. Thunei zanei uliante in ah Khristu Topa in ah na sang zo ta uh ahi hiam ci-in ah na na kikum uh hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah biakinnpi sungah thu hilhin kiko in ah, note in kei nong thei uh hi. Koi pan a hong pai cih zong nong thei mah uh hi. Ahi zongin keima ut thu a hong pai ka hi kei hi. Kei hong sawlpa in thuman thutak tawh a kidim hi. Note in tua pa na thei kei uh hi. Keimah in amah ka thei hi. Bang hang hiam cih leh ama kiang panin keimah kong pai a, amah in kei hong sawl hi, ci-in ah Topa Jesu in ah thu na hilh hi. Tua bangin a gen beh tak ciangin ah tua lai-a thungaite in ah Topa Jesu pen thah dingin ah na hanciam semsem uh hi. Na mudah tektek uh hi. Tua ahih man ute naute, ei leitung mite in zong Topa Jesu i cih, Gumpa Honpa i cih pen kua bangin ah i ngaihsun hiam? Vantung panin ah mei bangin ah hong kuangsuk a, hong kumsuk dingin ah ngaihsun i hi hiam? Ute naute, tuni Pasian kammal in ah Pasian thu i pomzia mihingte lungsim puak dan hong kilangsak hi. Ute naute, Topa Jesu pen mite muhna ah Joseph le Maria te tapa hi lel in ah, lettama inn lam nasep sem in ah, tua bang khangkhia mi khat hi lel hi. Ama thu le la peuhmah eite in i theih khitsa hi. Amah peuhmah pen Messiah hi lo ding hi, ci-in ah kuaman na na sang zo lo hi. Tua ding mah in ah zong Topa Jesu hong pai ahi hi. Ute naute, tu laitakin ah Topa Jesu in eite lungsim puakzia bang dingin hong deih hiam cih leh, Pasian hong bawlsa Pasian mite pen a neu pen pan a lian pen dong Pasian tanu, Pasian tapa hi hang cih i lungsim puak ding hong deih hi. Ute naute, Lai Siangtho sungah bang na ci hiam cih leh, a sanggam mipihte it thei lopi-in, a sanggam mipihte it zo lopi-in a kimu thei lo Pasian bangci it theih ding ahi hiam? Ci-in ah Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin, Khristu Topa i cih pen hong kilat ni tak ciangin ah eite in ah koi pan a hong pai, bangci dan a hong pai hiam cih pen i thei kei ding hi. A lamdang takin ah hong pai ding hi, ci-in ah mipite lungsim ngaihsutna ahi hi. Khristu Topa tangin ah innkuan sung hong makaih ding nu le pa i neih mah bangin, i khua sungah zong upa hausa nei hi hang. I pawlpi sungah zong upa sia, topate, siampite om hi. Tuate Pasian nasem ci-in ah i sanzawh kei leh i lungsim puakzia na na man ngei lo ding hi. Pasian thu tawh kilehbulh den ding, i lungsim puakzia pen Pasian thu tawh kilehbulh den ding. Tua ahih manin ah Pasian thu tawh hong lamlakte, Pasian thu tawh hong makaihte pen thahnopna lungsim nei ding, vuaknopna lungsim nei ding, hawlkhiatnopna lungsim nei in ah Topa Jesu hun lai mah bangin Pasian na a semte kitelkhial thei hi. Tua ahih manin ute naute, Lai Siangtho tungtawnin i kikup tak ciangin, ei zong tuma kum 2000 lai-a Topa Jesu hun lai-a Topa Jesu a mudahte mah bangin ah i lungsim puakzia pen na kibang kha thei ahih man, ute naute, Topa Jesu pumpi ahi eite khat ciat khat ciat zong pen Topa Jesu thu, lungdamna thu tangko in, hong kikosiat hangin, hong kigensiat hangin, hong kideih loh hangin ah Pasian deihna bangah a sem i hih lam phawkin, Pasian deihna bangin a nungta i hih lam phawkin, ute naute, mite muhna ah bangmah hi kei kha mah ni. Mite muhna ah i pianna zong kithei kha mah inteh. Mite hong muhna ah tagah lubuak zong hi kha mah ni. Mite hong muhna ah a nginna lo pen, a hoih lo pen zong hi kha mah ni. Ahi zongin ah eite khat ciat khat ciat pen Topa Jesu tawh ci khat sa khat pum khat i hih manin, ute naute, hih lungdamna thu i kikupkhop tak ciangin nang le kei zong khat veivei ciangin ah Topa Jesu dinmun ah dingin mite in hong simmawh hun, hong pampaih hun om kha thei hi. Khat veivei tak ciangin ah mipite dinmun ah dingin Topa Jesu i pampaih hun zong om kha thei hi. Tua ahih manin ute naute, tuni-in ah Paska thupha kilawm kituak takin i san theih nadingin, Pasian deihna bangin ah i nuntak zawh nadingin ah Lai Siangtho Pasian kammalte in ah i lungsim puakcia man takah i neih theih ding, Pasian pen Pasian banga sanga, Pasian nasemte Pasian nasem mah banga sanga, hoih takin ah amaute tawh lungdamna thu i kikupkhop theih nadingin ah i lungsimte niamkhiatin, hong lamlak hong makaihte nung i zuih zawh nadingin ah mimal kim khat ciat khat ciat tuni-in ah a thakin ah Lai Siangtho Pasian kammal tawh kong hopih hi. A za a ngai mimal kim khat ciat i Topa Pasian hehpihna in note tawh hong omkhawm tawntung ta hen. Ka lungdam hi.